Azul fell-ak, Salem Klari. Azul. Ass-agi aql-aɣ dagi neḥḍer i uḥric, les entraînements n terbaɛt n la JSK en prévision du match de Coupe d'Afrique. Keččini d yiwen i iqeddcen di le domaine la presse, di la presse. Txeddmeḍ ccɣel d ameqqran di lfayda n ilmeẓyen n Leqbayel, terbaɛt n yilmeẓyen. Donc, d'abord, avant tout, je suis un supporter de la JSK. Ah, bla ccek. Xedmeɣ pendant des années pour la JSK, donc je connais la maison. Donc la JSK d axxam-iw. Donc aujourd'hui je suis avec, aql-aɣ yid-sen, nxeddem, ad twalim aseggas-agi l'équipe, nekkni numen s l'équipe-agi, c'est le début de saison. C'est l'intersaison, neqqar-d belli nesɛa une bonne équipe, nesɛa un très bon effectif, nesɛa un effectif riche, aql-aɣ deg lɣaci, nekk kkreɣ-d di JSK, twala les effectifs i iɛeddan, numen s yid-sen, twala d aniɣer newweḍ, ncallah ad nkemmel akka, ncallah ass n larebɛa daɣen yella Coton Sport. Nekkni ma ferḥen, ma terbeḥ JSK, nferḥ ukli, ferḥen ukli supporters, la JSK, c'est un peuple derrière. Donc il faut soutenir, il faut être derrière cette équipe, cette jeune équipe. Je pense que aseggas-agi, nniɣ-tt-id, ad as-d-iniɣ, l'équipe-agi yellan tezmer ad texdem lḥaǧa. Nekkini zemreɣ ad ak-iniɣ ɛla ḥsab nnat-agi i d-ttaken yilmeẓyen n terbaɛt n JSK, xas akka fkan-d nnat uqbel akka, ils étaient champions moral il y a 2 ans de ça. Faut le dire. Lukan ur llint ara txerbicin nnat tettwaliḍ et tout. Ixeddim i la txeddmem meqqer. Xas akka ixeddim i keččini. Tura lxedma, ad ak-d-iniɣ, lxedma, win ixeddmen yettɣellit, win ixeddmen yettɣellit, ilaq ad nettixer i waṭas n wawal, ilaq ad nemseɛdal gar-aneɣ, ilaq les supporters ad nemḥabab, ilaq la main dans la main. Nous avons que la JSK-agi, ilaq ad tt-nḥareb fell-as akken ma nella, mačči, ilaq ad nḥareb ɣef le club-agi. Et bien sûr, la JSK, c'est plus qu'un club de sportifs. La JSK, c'est un peuple qui est derrière, donc tout ce peuple doit être derrière cette équipe. Ilaq, c'est un symbole, c'est l'identité. Donc ilaq ad nili yid-s, il faut faire confiance aux jeunes-agi, ad twaliḍ aseggas-agi, avec l'arrivée de la veine, tout a changé. Il y a un style de jeu, nettwali la lab, nettwali akka, sferḥen-aneɣ, ferḥen les supporters de la JSK. Neẓra la JSK, c'est aṭas i ihelken ɣef l'équipe-agi, aṭas i ur nezmir ad t-nlum, parce que ma texser JSK, llan wigad ur nessari imensi, llan wigad ur nessewwan ara lmakla, llan wigad nessen-iten akk amek xedmen, nessen le club-agi. Donc ilaq ad nili, ilaq ad nemḥababet, ad nettixret i ccwal, ad nettixret i les provocations gar-aneɣ, ad nettixret, nesɛa l'équipe-agi, ilaq ad telḥeḍ tin lqell deffir-s. Ma twaliḍ iswi-nni i d-yellan iḍelli, d yiwen n yiswi i d-yerran ṛṛuḥ d ameqqran i terbaɛt n JSK, d win i icebḥen, nettwali tala deg wannar n l'Europe, i nettwali ṣṣwaleḥ-nni, iban belli JSK atta tuɣal-d s amkan-is ilaqen. Yenna-t-id Mass Ɛibud iḍelli, yenna-k c'est un but venu d'ailleurs. Yenna-k c'est un but venu d'ailleurs, c'est un but d'anthologie, nekk nniɣ-tt-id di la publication, di la page officielle. Ben Abdi, il a été choisi. Ben Abdi, c'est un joueur talentueux. Yella di le MOB, iruḥ-d ar daki. Le début de saison-nni, aṭas i s-yeqqaren akka, hedren deg kul, même netta ihder-d cwiya, belli il y a eu des critiques, mais on ne peut pas critiquer, on ne peut pas faire un préjugé sur un joueur, lḥaǧa-nni, ad twaliḍ ibanen d amyurar izaden, d amyurar izaden. Imarka le but iḍelli, ad k-qqareɣ c'est un but, atan awal tenniḍ-t-id, c'est un but qui vient d'ailleurs. Ah, bien sûr, bien sûr. C'est un but d'anthologie, c'est le but de la victoire. Le même jour, il a fêté deux choses à la fois, le but-nni-ines, plus yewwi le trophée de meilleur joueur du mois de février. Tout à fait. Donc les supporters ur ḍlimen ara, ur ɣliḍen ara mi votan fell-as. Donc votan fell-as, nefka-yas le trophée-nni, ad twaliḍ à la 93e minute, il marque un but d'anthologie, c'est le but de la victoire. Ad s-nɛṭi ṣṣeḥḥa, d aqcic lɛali, iḥemmel JSK. Mmi-s n Tḥeccaḍt, d mmi-s n At Wasif, d mmi-s n Leqbayel s umata. Iḥemmel JSK, ur ihedder ara mliḥ taqbaylit, mais d aqbayli, d anaṣli. Ihedder, llan kra heddren s yiman-nsen, llan kra heddren akken i d-ihder iḍelli di lbit. Ihder-d dinna, c'est suffisant. Bɣiɣ ad ak-iniɣ asirem-nneɣ d ameqqran i wakken ad nwali di la rencontre akka d-yilin contre Coton Sport. Lmatch n yiḍelli yefka-yaɣ-d nnat belli nezmer ad nefreḥ, ad nessirem i wakken, ncallah, ad nempocher les 3 points. Nekk ad ak-d-iniɣ, yenna-tt-id usleɣmay Labani belli, yenna-k, ils ont une force de caractère, ces jeunes-agi. Xaṭer pour revenir à la 93e minute, c'est pas la première fois. Donc il y a les ressources mentales, ils ont les ressources mentales nécessaires pour revenir. Ils peuvent gagner n'importe quelle équipe. Le football, daɣen, même ma nexṣer, neɣ nxedem nul, neɣ lxali, ula aql-aɣ iɣaḍ lḥal, c'est le football. Le football, il est fait ainsi. Tikwal ad tleɛbeḍ mliḥ, ur trebḥeḍ ara, tikwal. Mais d waki, ad tsemḥeḍ, d waki mi qqaren pour le meilleur et pour le pire. Pour le meilleur et pour le pire. Pour le pire, la JSK tezmer ad texṣer, bien sûr, nessaram ad terbeḥ, mais ma texṣer d ayen i yellan. Là derrière, axaṭer nniɣ-ak nekkni nesɛa un effectif très riche, ama d la réserve, ad twaliḍ wagi nekkni leɛben ar d ils peuvent former une équipe weḥd-sen. L'équipe réserve, c'est la même chose. L'équipe réserve, Lavani, tettwaliḍ, même akked les jeunes catégories, veulent instaurer un système de jeu, une stratégie de jeu propre à la JSK, seg wasmi d-yusa, yebɣa même ugan ki les espoirs, ki la réserve, ad issinen, akken ma t-id-issali, ad iẓer d acu, amek ara yexdem, amek ara yelɛeb, amek ara... Tanemmirt-ik. Awal aneggaru i les supporters n la JSK yellan deg At Wasif, di Tirwal akked Wat Wasif. Nekk ad ak-d-iniɣ, les supporters n At Wasif ssnen-iyi, ddeqs i yi-ssnen, mačči ruḥeɣ ɣer dinna, ttruḥuɣ ɣer dinna, ssneɣ akk di tuddar, ddiɣ akked uselway Mellal en 2018-nni ɣer dinna, le stade, ɛerḍen-aneɣ-d. Donc, ad sen-iniɣ, ẓriɣ At Wasif ḥemmlen mliḥ, mliḥ la JSK, c'est un fief de la JSK, donc ad sen-iniɣ, ilaq ad tilim derrière l'équipe-agi, ilaq ad nilit ensemble, ilaq ad nilit la main dans la main, ad nettixer ticwal, nesɛa l'équipe-agi, ilaq ad nḥader fell-as. Asteqsi, ad sen-iniɣ, aṭas n ṣṣeḥḥa, ad sen-iniɣ azul d aḥmayan akken ma llan. Asteqsi aneggaru, ahat yelha kan ad d-yekkes ɣur-k, puisque keččini d yiwen i yettrepresentin la JSK. Nekkni di taddart-iw Tirwal. Tirwal, Tirwal. Taddart i d-ifkan tlata yergazen i yefkan afud ameqqran, ameqqran, ameqqran mliḥ i la JSK. Ad d-smektiɣ kan, Buɛlam Ayt Yusef, ad fell-as yaɛfu yerḥem, yellan di temdint n Ɛennaba. Mi ara tella JSK di Ɛennaba, am akken ad tella di Tizi Wezzu. Yemmut, ad fell-as yaɛfu yerḥem. D acu tzemreḍ ad as-tiniḍ i Buɛlam Ayt Yusef? Ad fell-as yaɛfu Rebbi, famille-is, warraw-is. Ad ig Rebbi sani-s di ṛṛeḥma, nettmenni-as lǧennet, nettmenni-as ad yili. C'est des gens qui ont aidé aṭas, llan deg At Wasif, aṭas i iɛawnen. C'est le président du comité de supporters de Annaba. De supporters de Annaba. Ncallah, ncallah, dagi n wass-a, on va lui rendre un hommage, axaṭer ilaq wiyan-agi, ilaq ad ten-nissin ukk, l'histoire. Di leɛnaya-k, uqem-it deg wallaɣ-ik. Voilà, ur ilaq ara. Tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ isem-is? Ayt Yusef Buɛlam. Ayt Yusef Buɛlam. Illa yiwen Ayt Yusef, c'est un jeune, illa dagi, donc ad s-nerr tajmilt, ad s-nerr tajmilt, ad d-yas wass ilaq, axaṭer asmi d-yusa Mass Mellal, ad twaliḍ, Nekkni aql-aɣ d Mellal irkelli. Non, ad twaliḍ asmi d-yusa, amzun, commence nettarra tijmilin i wiyan ukk, ilaq ad ten-nissin ukk. S kra n win iqedcen di la JSK, s kra n win i d-ifkan afud i la JSK, s kra n win i yellan le supporter la JSK, ilaq, ma il faut les honorer. Très bien. Wis sin, ad tsemḥeḍ, wis sin qqaren-as Ayt Ibrahim Lhacmi, c'est le président du comité des supporters de Guelma, ad t-id-iwwin ɣer daki, l'entraîneur, amek i d-as-qqaren? Mwassa. Mwassa, ad t-id-iwwin ɣer daki. Kamal Mwassa d aḥbib, d ameddakel. Aywa, netta Ayt Ibrahim Lhacmi, le grand homme. Ayt Ibrahim Lhacmi, c'est kif kif, ak qqareɣ wiyan ilaq ad ten-nissin ukk, ilaq ad ad d-tɛeddiḍ, nekkni ad ten-nmerki ɣur-neɣ, ad d-tɛeddiḍ ar bureau, merḥba yes-k, melmi k-iwa ad d-taseḍ, arwaḥ ar daki, nekkni ayen nezmer ad s-nexdem, ad s-nexdem. Ɣer taggara ad ak-d-iniɣ, bu tlata d win i d-iwwin Musa Sayeb. Voilà, Musa Sayeb, qqaren-as Ayt Arab Bubker, yellan di temdint n Tyaret, ad sellmeɣ fell-as akka, u ad sellmeɣ fell-as Hacmat Ibrahim. Ad s-nsiweḍ sslam d aḥmayan, i Bubker, Bubker. Voilà, c'est, il a fait une très bonne affaire avec Saïb, la venue de Saïb à la JSK. Saïb, d joueur i d-ifkan ddeqs i la JSK. C'est un joueur qui a réussi sa carrière professionnelle, c'est un international. Et il n'est plus à présenter, Moussa Saïb, nekkni d lɛebd yessneɣ, d amyurar yessneɣ, d amyurar ukud xedmeɣ, d amyurar ukud, plus. Yewwi-t-id netta d Ben Amara, i t-id-yewwi, Ben Amara. Ben Amara. Mais kunwi, ilaq wiyan ki yecfan ukkelli, ma tecfuḍ akka, nekkni, l'histoire de la JSK, il faudrait pas, ilaq ad tili l'histoire. Ad qqimeɣ yid-k en contact, parce que nekkini aql-i ad xedmeɣ une chaîne YouTube, sɛiɣ une page Facebook, ad qqimeɣ yid-k en contact, ad k-fkeɣ akk les données fell-asen. En contact, melmi k-ihwa siwel, melmi k-ihwa merḥba yes-k. Tanemmirt-ik a Mass Salem. Win izemren, nekkni win izemren ad aɣ-d-yawi lḥaǧa, ad aɣ-d-yawi, il va y avoir un musée bientôt, la JSK va ouvrir son musée, donc les gens doivent participer, ilaq ad, aṭas n leḥwayeǧ ay yettwaxedmen, la boutique du club qrib ad teldi, la boutique en ligne, donc qrib ad tuɣal en ligne, les équipements ad uɣalen lɣaci ad ttafen, les équipements la JSK ad ttafen. Nekk qqareɣ la JSK, mačči, c'est pas un club seulement de football. Ouais, ouais, c'est tout un patrimoine, c'est toute une histoire, c'est toute une légende, c'est... Ncallah, ncallah, c'est procure la joie que procure la JSK, yiwen tt-id-yettak la joie-agi, iḍelli ẓriɣ belli à travers le monde entier, à travers le monde entier, nekk xedmeɣ di radio JSK, ssawalen-iyi-d ukkelli. D'ailleurs, ad sen-iniɣ i yiɣriben akken ma llan, wigad iḥemmlen la JSK, ad sen-iniɣ, ad sen-nehdu la victoire akka n yiḍelli, parce que tqelliqen, ssawalen-d et tout, tabaɛen mliḥ, mliḥ. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ tabaɛen am igaden daki neɣ akter n wigaden daki, ma ad sen-iniɣ, xaṭer dinna weḥd-sen d iɣriben, wa di Lkanada, wa di les États-Unis, wa di kul yiwen anida yella. Ça fait plaisir de les entendre, de les écouter, tout ce qu'ils disent sur la JSK. Ncallah, ncallah, qqareɣ même nitni, ṭṭalaben ɣef les équipements, ɣef amek ɛawnen, amek ukli. Mais il va y avoir du nouveau, beaucoup de nouveau, il y a des choses qui se font, le projet est toujours en marche. Ncallah, ad naweḍ ar Tanemmirt-ik a Mass Salem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt s tussda. Tanemmirt, tanemmirt i ṣḥab Wat Wasif, asen-yazel i ṣḥab Wat Wasif, une deuxième. I Tirwal en particulier. Tirwal en particulier. Très bien, merci beaucoup mon frère. Ṣaḥit. Ṣaḥit.